tere , head Eesti Eso vaatajad , kuulajad ja tere , Kirott . tere . uus album tuli sul välja , Keset tormi . kas sa tunned , et sa oled keset tormi ? mingi hetk olin , ma ei tea , kas enam olen , nüüd ma lihtsalt olengi sealt vaikust natukene . Chill in , puhkan , ma elan . see on nagu jah , selle , kirjanik on mul siin ka saates hästi palju käinud , et see on vist sama efekt et kui kirjanikul tuleb raamat välja , siis noh , kõigi inimeste jaoks on see nagu uus , on ju . aga tegelikult kirjanik on ju selle nagu palju varem on ju valmis kirjutanud , siis on ta käinud mingisuguses on ju kirjastamisprotsessis . et noh , tema jaoks on see nagu veits unustatud eluetapp , on ju ja siis see tuleb , on ju välja , siis ta käib sellest rääkimas . ja alati on sihuke mingisugune noh , ta räägibki mineviku vormis sellest , et albumitega on vist sama , et , et päris nagu eelmine nädal sa seda on ju ei salvestanud ja üks hetk on see , et sa lood midagi ja siis teine moment on see tunne , et sa tahad lahti saada sellest mm. tegelikult , et kui mingid asjad jäävad hanguma hästi kauaks nagu albumiprojektid . siis sul tekib rutakus sisse mingil määral lõpuks . poolteist aastat läks kokku sellega , mis ei ole nagu üüratu pikk aeg . mul üldiselt ei ole väga pikad olnud albumiprotsessid , ütleme , et ma arvan , et poolteist aastat on selline viisakas kogus . aga see viimased selline pool aastat ütleme , kus sa lõpetad asju ja viimistled ja lõpuks on nagu mix ja master ja sellised peensused , siis . see on võib-olla see valulik protsess , kus tegelikult nagu ma uue muusikaga otseselt ei tegelenud enam . tegelesin lihtsalt vanade lõpetamisega ja siis mm -hmm. sa lihtsalt nagu noh , see sööb ära sind üks hetk . Endal on juba kopp ees , on ju . täiega kopp ees ja nüüd ongi , ma ei ole peale seda tegelikult jõudnud väga uut muusikat teha , sest et lihtsalt kraanid on kinni keeratud natukeseks ajaks , aga see on iga kord niimoodi , et teed albumi ära ja siis on veits sihuke , kukud nagu laest alla vastu maad mm . -hmm. no räägime veits võib-olla sellest ka , et kuidas sa üldse muusika juurde jõudsid ja inimestele , kes nagu mitte midagi sinust kuulnud pole , on ju . siis võivad minna muidugi kuulama seda albumit keset tormi kõikidel platvormidel on ju aga räägi , kuidas sa rap-muusikani jõudnud oled või kust tuli selline mõte , et hakkaks nüüd tegema ? suhteliselt kogemata , mul nagu muusikalist tausta otseselt ei ole . või noh , otseselt absoluutselt ei ole <laughs> . viisi ma ei pidanud selles mõttes , et rütmi ma ka ei otseselt hoidnud äh, , räppis , aga siis oli see mingi sõpradega nali nagu , et teeme rap battle'i ja ostsime mikrofoni ja ja siis ma hakkasin kodus lihtsalt nagu tegema mingeid asju , esimesed asjad tegin Audacity'sse . see on hästi vana selline kõige lihtsam helisalvestusprogramm . jube hea programm on tegelikult , hästi lihtne . on ju , aga noh , muusikat seal teha on selline mm. veits kilplane , et sa lööd , ma ei tea , kive üksteisele pihta põhimõtteliselt mm . -hmm. ja üks moment ma liikusin Audacity'st FL-i peale ja . ma olen siiamaani FL-i peal , mis on ka mõne aja jooksul kindlasti selline kilplase programm , aga aga , aga jah , ma hakkasin lihtsalt kodus nokkima üks hetk , ma arvan , see oli nüüd kuus aastat tagasi mm -hmm. , võib-olla isegi peaaegu seitse . aga need esimesed lood olid siis , olidki nagu puude allapanek , et mingi rap battle'i teema äh, . otseselt isegi vist mitte , sest et seda battle'it ei tulnud , ma lihtsalt hakkasin nagu katsetama , ma aeg-ajalt ikka satun kuskilt nende vanade kõige esimeste asjade peale ja mm . -hmm. süda läheb pahaks endale natuke , ma tegin inglise keeles ka tol hetkel ainult , sest et eesti keeles ma ei osanud kirjutada nagu . aga , ja ma tegin inglise keeles paar aastat . aga siis ma sain aru , et kuna ma nagu justkui müün Eestile , siis mis mõte sellel on , kui ma , kui ma inglise keeles toodan seda , et et , et , et kolisin Tallinnasse ja siis tegelikult tänu sihukestele tüüpidele nagu . Mikk Monja Flamma ma hakkasin eesti keeles kirjutama , algul oli väga puine . aga siis , see on ka selline , ütleme , ma arvan , et enesearendamise küsimus , et kas sa saad paremaks või mitte mm . -hmm. kas see eesti keelde kolimine oli nagu siis mingis mõttes seotud ka sellega , et . et davai , ma hakkan nüüd asja siis tõsisemalt tegema , ma hakkangi ikkagi noh , tegema nii-öelda avalikkusele räppi on ju , Eesti , Eesti siis publikule . võib-olla küll , aga ma arvan , et see tegelikult oli sellega pigem seotud , et . vaata , eestlased eriti , räppmuusikas on inglise keeles jube konarlikud . mitte isegi konarlikud , aga seal on selline teatav , tajutav aktsent üheksakümmend üheksa protsenti juhtudel küljes . ja kui minu jaoks on kasvõi natukene seda aktsenti , siis see häirib ääretult palju ning noh , olgem ausad , emakeeles kõlab kõik paremini . kui sa ikkagi räägid enda emakeeles äh, asju välja , siis , siis see lihtsalt on kuidagi parem . et ma arvan , et see algas sealt , aga kindlasti on seal ka mingit tõsidust taga selle osas , et , et ma tahtsin seda teha , kuna . mul on nagu loomesoon olnud sees noorest peale ja , ja võib-olla muusika üks hetk nagu sai selleks väljendusviisiks , mida ma otsisin taga tegelikult lapsest saate , aga ma otseselt ei leidnud seda mm -hmm. väga pikka aega üles . aga kas , kui sa ütled , et sul mingit muusikalist haridust otseselt ei ole või , või sellist viisi või rütmipidavust on ju . et kas see nagu muusikaga tegelemine ja räppmuusikaga , kas see siis tuli sellest , et sa kuulasid hästi palju ise mussi ? Äh, rappmuusikat isegi otseselt mitte , ma arvan , ta on kõige kättesaadavam inimesele , kes ei nii-öelda halda muusikat , on ju . siis äh, räpp ja ütleme otseselt siis luule võib-olla ka . on kõige hoomatavam asi , ma arvan , aga tol hetkel kindlasti ka , ma kuulasin päris palju hiphopi ilmselt , nooremana ma kuulasin väga eriskummalist muusikat võrreldes hiphopiga , et rohkem nagu rocki pool asju võib-olla mm , -hmm. aga , aga üks hetk jaa , kuidagi playlist täitus räpiga ja . ma arvan , et kaudselt väga palju ma sain Childish Gambino Because the internet albumilt mingit nagu indu juurde , sest et see album kuidagi kasvatas mind üks hetk ülesse . ja siis , ma ei tea , jäi külge mm . -hmm jah , kui ma hakkasin seda albumit kuulama , siis nagu me rääkisime , ma lihtsalt nägin , on ju , ühte postitust ja siis hakkasin su albumit kuulama ja siis kutsusin , on ju , rääkima , et esimene lugu , mis ma kuulasin äkki see oli viha või igatahes mulle tundus , et , et see taust oli seal , no mina olen hästi suur mingi UK muusika fänn ja mingi taapstepi fänn ja , ja . ma ainult seda kuulangi , on ju , et mulle tundus , see taust oli seal midagi sihukest disi raskalikku või nagu mittetüüpiline , siis on ju trapi beat , aga muidugi sul on albumil on palju lugusid ja hästi erinevaid lugusid , et seal on mingid mingit sihukest kraami , mis sobiks nagu täiesti mingi raadiote , mingi pop looks mulle tundub , on ju , siis on sihukest hästi modernset räpi asja . ja , ja sihukest veits mingit tumedamat ja sihukest kurioossemat asja on seal ka , on ju , aga kuidas sa enda lugudele taustasid valid muidu , kas sa lihtsalt kirjutad enne valmis ja siis otsid mingisugust tausta või sa kuuled enne tausta ja siis kirjutad sellele peale , et kuidas sul see nagu nii-öelda instrumentaali ja lüürika vaheline protsess käib ? see hästi tugevalt oleneb , ta oleneb nagu sellest , et noh , varem ma kirjutasin rohkem sahtlisse ka et istud kodus ja lihtsalt nokid midagi telefonisse , hakkad mingisuguseid riime kokku sobitama . aga kuskil paar-kolm aastat tagasi . kuna ma elan koos elukaaslasega , siis ma olen alati tundnud seda , et , et muusikat teha , ma pean olema täiesti ihuüksi . ja ma kuidagi ei suuda enam muusikat teha väljaspool stuudiot . et tegelikult nüüd ongi , et kogu selle albumiga ka ma lähen stuudiosse ja loodan , et mul on mingi emotsioon sees tol päeval , vahepeal ma lihtsalt istun seal kuus-seitse tundi ja mitte midagi ei juhtu . aga üldiselt äh, ma kuulan meloodiaid ja kui midagi haakub emotsionaalselt minuga , siis ma saan sellest lähtuda ja kuidagi . mingisuguse loogika leida selles iseenda jaoks , et sa tegelikult äh, , ma arvan , ma arvan , muusika kirjutamine on suhteliselt selline küsimine ja vastamine et sa pead lihtsalt küsima meloodia käest midagi ja sa saad tegelikult iseenda seest vastuse , et mida see tähendab su jaoks . ja siis sa sealt hakkad seda palli lahti nagu veeretama , et . et jah , aga ma arvan , ma kirjutasin rohkem nagu sügavamalt kuskil kolm aastat tagasi . niimoodi , et ma kuidagi aritmeetiliselt lähenesin hästi sõnadele ja vaatasin , et mingisugune räige loogiline seos oleks kõige vahel mm . -hmm. kuid ajas on see nagu muutunud selleks , et võib-olla täna ma saan aru , et see ei ole nii tähtis enam . sa pead , sa pead hästi kõlama ja sa pead lihtsalt asju tegema mm . -hmm. ja liiga , liiga palju toppama ei saa jääda . see on jah , sihuke võib-olla mingisugune tüüpiline areng ka , et ma ei tea kirjanikel on ka , et alguses sa proovid nagu hästi keeruliselt , hästi ilusalt on ju kõike ja , ja siis noh , mida nagu spetsimaks saad , seda lihtsamaks tegelikult asi läheb , on ju . Eesti inimene ei taha saada seda mm . -hmm. Eesti , Eesti inimene ei viitsi seda keerukust kuulata , vähemasti mm -hmm. massiliselt on ju . et siis peadki lahti mämmutama siit . kokkadel on sama teema , on ju , et proovid alguses mingeid jõhkraid maitseid kokku panna , on ju , aga siis mingi teed kakskümmend aastat süüa , siis on ikkagi mingi ainult sool ja pipar ja, ja , ja see tooraine loeb , on ju aga no selles mõttes , et lood on hästi nagu erineva kõlaga seal albumil on ju , et midagi kõigile , aga no selles mõttes on ikkagi üsna luuleline see räpp on ju . et mis sul kirjutada aitab , ma ei tea , kas sa loed raamatuid või sa kuulad ise hästi palju , et , et mis sul nagu seda kirjutamisprotsessi toetab ? ma ei olegi aru saanud sellest , sest et ma ei ole väga ütleme , kõige suurem lugemisfänn maailmas , ma lihtsalt mu , kuidas siis öelda . Attention span on niivõrd lühike , et ma ei suuda süveneda väga palju teksti lugemist , ma pigem kuulan mm . -hmm. mulle meeldib kuulata ja mulle meeldib jälgida . mulle meeldib asjadest aru saada , et ma ei tea , ma olen üritanud loogikaga läheneda enamuse asjadele , et . et ka , ka nagu laulu kirjutamisega on , on mingil määral seesama tulnud , eks ta on jah , üldiselt ka luuleline kraam seal , aga see tuleb ilmselt sellest kuskilt sugemetest , kust ma alustasin , et ma tahaks , et iga lugu tähendab midagi . ja vähemasti sellisel kujul , et , et kellelgi on midagi enda ellu sellest tõlgendada . Nad ei pea isegi otseselt sellest aru saama , mida mina mõtlesin seal , vaid nad peavad enda jaoks mingi iva võtma sellest ja ma üleüldiselt arvan , et kuulamisega . ka muusikalise kuulamisega on täpselt seesama asi tähtis , et sa ei pea alati sellest aru saama , mida tahab autor sinust välja saada , vaid mida sina tahad sellest välja saada , see on pigem see küsimus , millele tuleks vastust leida . jah , igasuguste kunstnike , kirjanike , muusikute käest alati ju küsitakse , et mida sa oma loominguga siis öelda tahad . nõme nii. küsimus . ja et, et teine nõme küsimus on see , et kust sa inspiratsiooni kogud minu arust , aga seda ma kõigi käest küsin kus , kust sa , kust sa kogud ? elust enesest , see , see on Tahtsalt ka , ma arvan , klassikaline vastus on ju , et , et tegelikult ju maailmast noh , et et see plaat on ka keset tormi , ta on vihane , et ta , mis meie ümber on maailmas olnud viimased neli-viis aastat , et . üks mm -hmm. suur pask on igal pool , et mingid jamad ainult on , on ümber ja ma arvan , et siis looming tulebki negatiivsem , aga samas . kui , kui ümber on ainult pask , siis ma arvan , loomeinimestel on nagu õitsa aeg , et . et looming saab sellest ainult kasvada ja võib-olla see on nagu selle osa , selle osas nagu hea , et , et teatud valdkonnad nagu võidavad , teatud kaotavad , mitte et keegi nagu halvast võidaks , aga , aga ma arvan , et teatud loogika seal on , mis töötab . kas räpp on sinu jaoks justkui ? no ma ei tea , kui ma võrdlen seda nüüd sihukest tüüpilist ajakirjanikku nimetatakse , on ju , ühiskonna valvekoeraks või sellist , kes peaks nagu nii-öelda valukohtadele tähelepanu pöörama , on ju et räppmuusikas on ka see üsna levinud ja , ja sinu lugudel on ka seal käib kõike seda läbi , seda paska , on ju . millest sa räägid , et kas sa teadlikult kirjutad seda sisse ja miks sa seda sisse kirjutad , seda ühiskonna kriitikat ? sest et see on , kust räpp algas ja see on see , mis minu hinnangul räpp peaks olema , sellepärast mulle ei meeldi väga palju . võib-olla modernset Eesti hiphopi , kuna see on , see on mitte midagi ütlev ja lihtsalt mingi ollus , mida tehakse suhteliselt , ma ei saagi aru , mis põhjustel , et . et ma arvan , et nagu hea kunsti ja . ka hea räpi põhiline pidepunkt on ikkagi see , et seal on mingisugune teatud nagu uprising või retsibidism sees . et keegi peab mingeid väljaütlemisi tegema ja räpp-muusika on olnud ajalooliselt see , kus tehakse neid väljaütlemisi , et , et , et ütleme nii , et keegi peab munad pihku võtma ja ütlema koledaid asju ka välja , et kõike ei saa alati ilustada , meil on mm -hmm. nii palju seda popmuusikat , mis on nii-öelda läbi lillede ehitud . et seda nii-öelda negatiivsema alatooniga muusikat on ka maailmas vaja et... . Räpp on jah selles mm -hmm. mõttes olnud ikkagi noh , see sa tahad mind , ma tahan sind , see klassikaline mm -hmm. pop .

räppmuusika on avalik , on ju , aga iga , iga vello nurga peal eh, kirub ka näiteks , on ju , riigikogu kirub , on ju seda olukorda , mis meil on eh, . igal pool toimub pass , iga , igaüks saab sellest aru , on ju eh, . ja räppmuusika võib-olla toob lihtsalt sellesama sõnumi , toob nagu avalikkuse ette , et kirutakse ka igasugust , mis iganes süsteemi seda paska , on ju , aga kas räppmuusikas saab nagu pakkuda ka lahendusi või see pole nagu see koht ? võib-olla teatud kujul , aga ta on jällegi keskmine arvamuse aval- , avaldamine , et noh , selles mõttes , et kes olen mina , et minu arvamus on kuidagi suurem kui nurga peal Vello arvamus . et tegelikult meie arvamused on ju täpselt sama tasandi peal ja me ei paku kunagi lahendusi selles suhtes , et . päeva lõpuks lahenduste pakkumine ja aktualiseerimine tuleb nii ehk naa kõrgemalt , et ma arvan , et see lihtsalt tekitab võib-olla mingit sorti ühist häält rohkem mm , -hmm. et sa panedki oma arvamuse lihtsalt letti kuskil avalikkuse ette ja kes tahab arvata samamoodi , arvab samamoodi , et . kas ta viib nagu mingite muudatusteni nii-öelda siis down the line ? võimalik , kuid ega äh, ta otseselt midagi ei muuda , ma , ma arvan , et , et jah , suuresti jäävad asjad ikkagi samaks , vahet ei ole , kas ütled midagi välja või mitte , aga kui vähemalt üks inimene hakkab mõtlema natuke mingis suunas , siis võib-olla sa oled juba võitnud kuidas sul loo kirjutamise protsess välja näeb , sa ütlesid , et viimasel ajal sa lähed stuudiosse , aga kuidas ütleme niimoodi tavalisele inimesele , kuidas see sihuke päev välja näeb ? et sa ärkad näiteks üles , siis mõtled , et ütleme , sul on vaba päev või , või kuidas see sinu tavaline päev välja näeb äh, ? ideaalsel kujul on ta selline , et ma ärkan , söön , seedin , lähen trenni , teen trenni paar tundi , siis äh, . Lähen sauna , käin külmast läbi , siis lähen stuudiosse . siis crash in kuskil tund aega , kui ma olen stuudios olnud , sest ma käisin just külmas . siis joon võimalikult palju kofeiini ja olen seal mingi kaheksa tundi järjest . et ma pean lihtsalt ennem midagi enda keha jaoks ära tegema ja siis ma võin võimalikult palju seal olla mm , -hmm. varem nagu ma tegin kaheteisttunniseid tööpäevasid , magasin kaks tundi , läksin , olin kaksteist tundi stuudios , peale seda . Polnud mingit probleemi , aga täna ma olen rohkem natukene vist vanemaks saanud , et ma ei , ma ei viitsi nii väga enam enda keha kurnata sellega . et tahaks ikkagi enda keha hästi hoolitseda ja , ja . ja pikemad stuudiosessioonid vajavad ka seda hoolitsust , et ideaalsel kujul ikkagi teeks , teeks muud toimingud ennem seda ära , aga ma olen pigem sihuke ööhunt , et tahaks öösel stuudios olla , kuna siis tulevad kõige paremad mõtted . mingil põhjusel ma olen alati aru saanud , et see on kell kolm mm -hmm. . kell kolm öösel on nagu mingisugune kuldne tund , kust mingil põhjusel hakkavad asjad juhtuma , et ennem seda võib-olla viis tundi vaikust , aga kolmest töötab . see on jah huvitav , et millegipärast on sihuke mingi loominguline protsess seotud sellega , et teised peavad siis või kogu maailm peab justkui magama , et see ongi noh , kell kolm on suht keskel , on ju , aga tavaliselt ja kas hästi vara hommikul on ju , või siis hästi hilja õhtul , ehk siis öösel on ju . et kogu nagu ülejäänud noh , võiks nagu maha rahuneda ja siis saab nagu hakata , on ju , loometööga tegelema , et . ütleme , kell neliteist kolmkümmend keset päeva kontoris vist ei tule nagu mingisugust loome , loomepuhangut peale , on ju . vaat see tundub nii robotlik kuidagi ka , et ma lähen kellaajaliselt sinna ja nüüd ma teen midagi . et eriti loo kirjutamisega , noh , ütleme produtseerida on lihtsam tunduvalt kellaajaliselt , et ma lähen sinna , ma hakkan mingit instrumentaali nokkima , see on okei okay. . aga sõnade kirjutamine on kuidagi . selline kapriissem teema . et ma olen alati täheldanud , et loomingut ei saa sundida , sa saad seda teatud maani sundida , aga sa ei saa heade asja sundida , et , et sellel peab laskma juhtuda . ja see juhtub üldiselt siis , kui ta tahab et , et sellel on teatud asju , mida minu puhul näiteks ma saan kaasa aidata , et see hakkaks juhtuma , näiteks a la ma pean olema üksi . ma pean olema teatud meelevallas , mingeid teatud emotsioone tundma , aga , aga jah , sundida ei ole nagu mõtet , et sa pead lihtsalt olema ning tajuma seda , mis su ümber on mingil määral . siis sa ja jah , selles mõttes , et sa oled piisavalt palju nagu teinud lugusid ja kirjutanud , et sa õpid , on ju , enda seda protsessi tundma , on ju ja... aga paljudel on muidugi , paljude jaoks on võib-olla see inspiratsiooni ootamine on hoopis hukatuslik , et neil just oleks vaja iga päev täpselt kell üheksa hommikul on ju pühendada tund aega kirjutamisel ja ongi , et noh . üheksakümmend üheksa lugu , mis nad kirjutavad , ongi puhas on ju pask aga siis sealt nagu üks tuleb , aga kui nad seda protsessi ei oleks teinud , on ju , et siis poleks seda nagu head lugu ka tulnud . ja see on tõsi , see on nagu vaata , see on lihases ja soojas hoidmine ka mingil määral , et sa pead tegelikult noh . see ongi see sundimise küsimus , et alguses , kui ma nii-öelda alustasin , siis no neid lugusid , mis on sahtlis , on ikka meeletus koguses . et sa istudki seal ja sa teed puhtast lõbust lihtsalt seda , et sa proovid leida mingisuguseid X-seoseid ja teed suvalisi asju mingil määral , viskad kokku lihtsalt ja vaatad, see on siiamaani selline , et sa viskad kokku ja vaatad , mis sünnib , aga , mis sünnib , aga ma arvan , et ajas sa õpid rohkem seda asja läbi kalkuleerima . sa saad aru , mida sa tahad sellest saada ja sa saad aru , kuhu sa seda hobust tahad juhtida ning see mingil määral piirab sind , et vahest ma mõtlen seda , et ma tahaks minna tagasi algusesse mm. . kus ma ei mõtestanud asju läbi nii väga enda jaoks , vaid ma lihtsalt tegin neid teadmata nagu lõpptulemust , et täna ma vaatan sellele nii peale , et kui mu ees on mingisugune rada ja ma pean seda täitma , siis ma näen umbes esi , järgmist noh , viite kuni kümmet sammu enda ees juba ära , et mida ma tegelikult peaksin mingis vahemikus tegema . aga küsimus ongi selles , et kas ma suudan seda aktualiseerida , et mm , -hmm. et vahepeal , kui sa tead , et sa pead midagi aktualiseerima , siis seda on palju raskem teha , kui see on üldse see huvitav kontseptsioon nimega algaja õnn , mulle tundub , et keegi on vist rääkinud , et mida rohkem ma millestki tean , seda rohkem ma saan aru , et ma mitte midagi ei tea , või mingi sihuke ütlus on , on ju . aga no ongi , et kui sa saad mingis asjas paremaks , siis sa nagu mõistad seda suurt pilti palju rohkem , on ju . ja siis tekib sihukest analüüsi kohta palju rohkem , et algajana sa lihtsalt lendad , on ju , entusiasmiga peale . sa ei tea , mis juhtub , on ju , aga selles on nagu ka mingi oma jõud taga , on ju et kui sa oled tohutu ekspert , siis sa võib-olla noh , analüüsidki kõike palju rohkem läbi . aga mingil hetkel võibki see olla pigem nagu kahjulik , on ju . võib-olla see ongi see , miks paljud artistid ära kukuvad , sest mm -hmm. et justkui algajana või inimesena , kes ei tea liiga palju . sa võtad teatud määral , teatud määral rohkem riske , kui keskmine kodanik , on ju , ja vahepeal , kui sa võtad riske . või lihtsalt hüppad tundmatusse kohta , pea ees , siis asjad juhtuvad , aga kui sa kalkuleerid ja teed väga sihikindlalt midagi , siis see võib tegelikult jääda igavaks mm . -hmm. ja eks ma olen enda puhul ka seda mingil määral täheldanud , et . ja oled võib-olla on ju professionaalne muusik ja siis sa oled nagu niivõrd muutud nii kriitiliseks , sest sul on nii palju teadmisi , on ju , et sa tead , mis töötab ja võib-olla hakkad enda loomingut ka niimoodi hindama , et , et see ei ole piisavalt hea , et see ei ole piisavalt hea , et ma ei anna seda , on ju , et ma ei lase seda välja , on ju . sa jääd sinna auku kinni mingi mm. hetk , oleneb , milline inimene sa ka oled , et . mõned , mõned muusikud mu ümber on sellised , kes lasevad praktiliselt iga asja välja , mida nad teevad . ma ei tea , kuidas see võimalik on , isiklikult ma jätan ikkagi päris palju sahtlisse ka , et , et teatud määral sa pead seda enesekriitikat ka sisse tooma , aga see on jällegi vaata , see on selle võib-olla siis nagu algaja õnne ja aktuaalse momendi vahe ka , et , et sa õpidki ajas ennast rohkem kritiseerima , kuna kui ma lähen tagasi aega , kus ma alustasin . siis ma tegelikult olin jube halb , nagu retsilt halb , aga ma ei saanud ise aru sellest . sest et sul puudub nagu pidepunkt reaalsusega mm -hmm. mingil määral , sa lihtsalt teed midagi , sa oled selles momendis sees sa mõistad seda nagu enda pidi ja sa ei teagi paremini otseselt ja siis nagu asjad tunduvadki jumala okeid okay, , sa mm -hmm. ei saa aru , mis on nagu hea mix , mis on hea master . kuidas asjad võiksid kõlada tegelikult , et jah . see on nagu kahe otsaga mõõk , et vahepeal reaalsust taju puudumine on hea , vahepeal halb . kui sa enda sihukest idekat päeva kirjeldasid , siis kas sa nüüdseks oled saavutanud selle , kas sa käid mingi täiskohaga tööl kuskil või teed midagi kõrvalt või sa oled ikkagi täiskohaga räppar ? ei ole täiskohaga räppar , ma täna olen poole kohaga tööl , kuna ma võtsin ennast poole koha peal , et vahepeal koolis käia mm , -hmm. aga . aga mis tööd sa teed ? IT-alaselt , IT admin põhimõtteliselt mm , -hmm. aga praktiliselt noh , ma olin täiskohaga tööl kuni eelmise aastani kõik terve selle aja , kui ma , selle ajaga ma jõudsin ära teha vist paar albumit ja pool sellest või natukene peale . mis nüüd ilmus , et eks enamus asju sa pead ikkagi tegema täiskohaga töö kõrvalt , et võib-olla nagu . keskmise Eesti muusikuna sul on ikka raske , on ju , aga kui sa mängid kuskil bändis pilli . või teed keikabändi näiteks , siis ma arvan , on palju lihtsam läbi ajada kui sooloartistina , et sooloartistina Eestis leiba teenida nii-öelda , siis sa pead ikkagi olema suhteliselt alister . ma ütleks , et noh , hästi ära elada ja võib-olla endale mingisugust pagasit ka tekitada , et laivide pealt tekitada endale seda sissetulekut , muu pealt enam ei tule , et . plaadimüügid , sellist laadi asjad töötavad teatud sorti artistidele mm . -hmm. seal on mingisugune tundmatu loogika , et mõned artistid müüvad lihtsalt füüsiliselt paremini kui teised et , et eks ta on üks suur mäng nagu mingil määral , kuid äh, jah , soolona on, on nagu päris keeruline . et , et kui ma lähen ja cover dan Taukarit Dala kuskil , siis ma võin , ma võin teenida geika bändiga on ju , aga ka kaua sa , ma ei tea , nende kirjuta lugudega nagu tiirutad seda ühte sama ringi läbi , et mm . -hmm. et , et , et ja kes üldse kohale tuleb , on ju , et see on , see on alati see suurema , suurema pildi küsimus nagu aga kas see kuidagi loominguliselt või noh , sa ütlesid näiteks , et sa lähened on ju loo kirjutamise hästi loogiliselt ja , ja noh , ma eeldan , et siis sa lähened on ju kõigele suht loogiliselt , et et kas see loogiliselt mõjutab ka kuidagi sinu loomingut , et ilmselgelt sa tahad ju , et see oleks edukas , et sul ikkagi nagu läheks hästi , on ju . ja paratamatult noh , ütleme , kui me võtame kõik sinu plaadilood , on ju . siis iga inimene võib sealt mõne sellise välja valida , mis nagu raadios lendaks , on ju ja mis ei lendaks , et seda kuulab , on ju sihuke paadunum fänn võib-olla yeah. rohkem , on ju . et kas sa nagu mingeid lugusid ikkagi kirjutad ka selle jaoks , et need lendaks ja siis tänu sellele ja tõmbaks on ju tähelepanu ka neile noh ülejäänud loomingule siis . täpselt väga , väga hästi hindasid olukorda mm . -hmm. see on , ma arvan , et enamuste Eesti artistide puhul täpselt seesama asi . et , et enamus meist , ma ei tea , kuidas seda isegi nimetada nagu , mõni ütleks , et see on sell-out imine , aga nagu see ei ole tegelikult vaata , sa pead . et Eestis hoomata nagu kõike mingil määral kogu turust , on ju , või enda muusikat laiendada su lõppeesmärk on alati see , et sa teed enda südamemuusikat , aga mis siis saab , kui su südamemuusika jaoks on kuulajaskonda tegelikult juba noh , lihtsalt meeletult vähe . Eestis on räpimaastikul haigelt häid talente , kes teevad , ütleme väga alternatiivset hiphopi ja neil on , ma ei tea , mingi noh . ongi ütleme , et sul on Spotify's mingi tuhat igakuist kuulajat enam-vähem ja teed võib-olla ühe laivi aastas kuskil kuidas see väärt on seda , sa teedki seda nagu hobipõhiselt , aga kui need tüübid on talendikamad kui need vennad , kes välismaal sõidavad Porsche-dega ringi , siis see nagu kuidagi . Need kaalukausid ei ole võrdsed , on ju , et . et , et , et ma arvan , et jah , Eestis nagu just selle sooloartisti teema peal . et seda edukalt teha , siis sa pead adapteeruma mm . -hmm. ja see ongi see adaptatsioon , et kui sa tahad jõuda ka raadiosse , siis noh , sa , see on fakt , et sa pead tegema raadiosõbralikku muusikat , kui ma lähen nii-öelda fakke karjuma kuskile sinna , siis see ei juhtu , et mm . no -hmm. see on no, jah mingis mõttes nagu sihuke suht külmanalüüs on ju , et seda saab nimetada igat moodi , et kas see on sell out imine , aga siis tuleb vaadata , et kes nimetab seda sell out imiseks . võib-olla see ongi see vend , kes . tavaliselt need , kes ei saa aru asjast ja, . jah , jah , et või siis see on jah nagu sihukesel noh , ongi sihuke maastikul adapteerumine on ju , puhas nagu ellujäämise küsimus ja siis pikas plaanis ikkagi see , et et sa teed ju nagunii asja , mis sulle meeldib , on ju , kui sa nagu konkreetselt sihid mõne sihukese asja , mis sulle meeldib , noh , teades , on ju , tundes seda maastikku natuke , sa sihid , on ju , selle nii-öelda mainstream'i . et see nagu lõpplahend on ju see , et sa saad nagu jätkata asja tegemist , mis sulle meeldib , on ju . kui sa nagu hambad ristis surud , et ma tahan teha nagu underground stuff'i , on ju , siis sa ikkagi pead jätkama täiskohaga tööl käimist . truu hääldus ei tööta mitte kunagi mm. nagu , noh kas just mitte kunagi aga , aga üheksakümmend üheksa koma üheksa protsenti juhtudel Eestis see lihtsalt ei toimi . ja võib-olla see adaptatsioon ei ole ka see , et sa teed nüüd nagu raadiosõbralikku muusikat , vaid sa pakendad ennast sellisesse vormi , kus sa veel töötad iseendana . ja sa teed seda siiani hästi , on ju , et . et ma vähemalt enda puhul tunnen seda , et mulle on see nagu lõbus katsumus , et mulle meeldib teha ka vahepeal sellist raadiosõbralikku nii-öelda popi laadsemat muusikat , aga ma teen seda läbi enda mahla mu eesmärk on alati olnud see , et ma seisan välja enda vokaali ja hääle kasutusega ja enda manerismiga ja kui , kui sa seda teed , siis vahet ei ole , mis žanri see on . hiphop kui selline või noh , ütleme , see ei ole enam hiphop selles suhtes , aga räppimine siis , see võib ükskõik millele räppida . ma võin seda teha mingi täiesti underground teema peale või ma võin seda teha poploo peale , ma võin kantri peale ka räppida teoreetiliselt , et mulle meeldivad versatiilsed artistid ja mulle meeldib olla versatiilne artist , aga jah , endana nii-öelda nagu põhiliistude juurde ei maksa nagu alati liiga hullult jääda . see ei arenda ka sind , vaata , et sul peab olema ikkagi avatud silmapaar ja sa pead olema avatud erinevatele katsumustele mm . -hmm kuulasin just Siim Nestori lill saadet viimast siis Raadio kahes õhtune öö , et pannakse nüüd kinni on ju , kõik teavad seda . ja seal ta mängis ka ühte sinu lugu mingi aastast vist umbes sellest , kui sa alustasid . Ja, ja, ja siis ta nimetas sind üheks see SoundCloud'i räppi OG-ks vist , kui ma õigesti mäletan . et see SoundCloud'i räpp oli ka nagu mingis mõttes või noh , äkki siiamaani on , ma täpselt ka ei tea nagu , et sihuke sihuke mingi laine on ju , ja siis sealt edasi seal saates ma kuulasin näiteks Väikse pede seda Tulista lugu on ju ja siis ma vaatasin seda muusikavideot esimest korda . ja naersin kõvasti , et kuidas väiksed lapsed on ju tulistavad ja noh ikka jõhker on see . ja sellega ongi seotud kuidagi see räpi areng , et , et räpp kunagi oli see nagu ohtlike tüüpide muusika , nüüd ja. on räpis nagu palju rohkem sihukest kunstipärasust ja ongi nagu noh erinevaid taustu ja asju , kunagi oli nagu räpp oli . väga konkreetse nagu beat'i rütmiga vähemalt on ju ja. ja nagu väga konkreetsetest asjadest räpiti on ju . et kuidas sina seda räpi arengut vaatad ja noh , sa ütlesid , et sihuke erinevus rikastab põhimõtteliselt on ju . et aga kuidas sulle need erinevad lained on tundunud ja kui palju sa enda loomingus nagu kaasas käid nendega ? Lainetega kaasas ei käi , aga noh , tagasi mõeldes mul tuleb peaaegu pisar silma selle SoundCloudi teha , nagu see on nii naljakal kombel nii ilus nagu , et, et , et-et kõik algas nagu sellest tegelikult , et mingi . seltskond lihtsalt otsustas üks hetk , et oot , davai , ma hakkan musti tegema mm -hmm. , vaata . ja siis mingid lollakad lihtsalt laevadki üles see SoundCloudi mingit täiesti X asju . ning inimesed tulevad kaasa sellega , ma üks hetk just vaatasin nagu , tagasi vaatajana , võrdlesin mingeid kuulamisnumbreid ja siis ma sain aru , et et teeme , et vanasti see song cloud'i asi oli ikkagi päris suur nagu , et mulle endale ei tundunud siis nagu see nii justkui suure mullina , aga need nagu kuulamisnumbrid sealjuures olid päris tugevad mm -hmm. ka , et . sealt kasvasidki ju tegelikult välja minu arust Nublu asjad , kasvõi esimesed olid ka suhteliselt selle laine nagu harja tipul seal kuskil , et yeah. . et , et , et üks hetk oligi , kas kaks tuhat üheksateist-ish see soundcloud minu arust nagu vajus ära , et sealt , kas tüübid läksid Spotify'sse üle kõik või läksid nagu muudele platvormidele , aga enamus lakkasid sinna üles laadimast . ma arvan , et see korreleerub selle ajaga , kui tulid esimesed plaadifirmad , esimeste eh, nii-öelda Eesti soundcloud'i artistide kallale . Eutanaasia oli vist esimene , kes sõlmis plaadilepingu tol hetkel , aga umbes selle ajaga see korreleeruski , et siis hakkas nagu tekkima äkki inimestel nagu peas see moment , kus ma ei tea , äkki noh saame ka mingi lepingu või mm -hmm. , või , võib nagu professionaalsemaks minna , see järsku . no mingis mõttes see soundcloud ongi nüüd nagu jõudnud mainstream'i , et see kõlab nagu palju varem . kindlasti noh , nüüd nüüd see ongi mainstream , aga noh nüüd seal jär, vist on jälle midagi podisemas , et mingi uus moment on hakkamas on tulema hakkamas Eesti muusikas vist või Eesti hip-hopis just , et , et kui mulle tundus kaks , kolm , neli aastat , et enam ei tulegi nagu uusi tüüpe üldse peale , siis viimase aasta jooksul on järsku pead tõstnud hästi paljud artistid , uued mm . -hmm. ja samamoodi ka SoundCloudis poole kohaga , et , et mulle tundub , et see on jälle see momendi ja momentumi küsimus nagu mingil määral , siis oli mingi hetk . kus jõudis Eestisse muusikastiil , mida võib-olla ei olnud varem , et noh , trap muusika seal olid omad pioneerid kindlasti , kes kaasa tulid , kes mitte , ma arvan , ma tulin tol hetkel kaasa sellega rohkem , aga eks sealt kujunesidki välja erinevad karakterid ja tegelased , et . et , et , et kes leidsid nii-öelda oma viisi ja oma tee , kuidas midagi teha mingil põhjusel . kui sa tagantjärele vaatad enda loomingut , siis no sa ütlesid , et pisar tuleb silma , et . et kas on endal piinlik ka ? ei ole , ausalt öeldes noh me sünnime ja sureme , vaata . suren nagunii ära , üks päev , mida ma piinlikust tunnen , realistlikult nagu , ma arvan , neid momente on olnud , kus ma vaatan tagasi ja mõtlen , et joh , ei tea , miks ma tegin nii , vaata , aga . aga samas nagu , miks , milleks tunda piinlikkust , kui , kui see kõik on nagunii , ma ei tea , noh , saja aasta pärast pole mind , pole sind , pole ühtegi teist , keda me teame , noh . Mm -hmm. me oleme nagunii kadunud kõik , põhimõtteliselt . ja saame, see on jah , oleks... tuleb ka arvestada , et , et nagu tol hetkel või noh , sa on ju vaatad seda nagu hoopis uuest perspektiivist , on ju , et tihtipeale noh mitte nagu mingi enda loominguga , aga mingite asjadega , millest ma nagu midagi arvan või mõtlen . no ma lasen , mul on praegu mingi arvamus mingist asjast , on ju . no laseme , ma ei tea , kuus kuud mööda ja siis ma juba mõtlen , et ma olen täiesti lollakas nagu kuus kuud tagasi , et see on nagu pidev , on ju . et selles ja. hetkes sa arvadki niimoodi , on ju . selles suhtes , ega ma ei kuula neid asju , mida ma tegin viis aastat tagasi , aga kui mm -hmm. ma läheksin praegu enda soundcloud'i ja hakkaks järjest lugusid läbi kuulama , ma hoiaks peast kinni , ma ei suuda nag et nad valmistavad nagu iseendas piinlikkust mingil määral selles osas , et noh , miks ma nii ütlesin või ma võiks paremini või kuidagi mm üks -hmm. või teine , aga päeva lõpuks nagu suures pildis ja perspektiivis see ei tähenda mitte midagi , et . et , et võib-olla me kõik teeme vigu , võib-olla need vead pole isegi asjad , mis on tegelikud vead , vaid me lihtsalt võtame neid kui vigu mm . -hmm nojah , kõigele annad ikka hinnangu , siis ta nagu saab millekski , on ju , aga tegelikult yeah. lihtsalt need on lood soundcloud'is on ju , kas nad on head või halvad . iga inimese silmis võib olla erinev , on ju . täpselt ja see ongi tegelikult teiste otsustada , et see , kas mingi asi on hea või halb , nagunii ei ole minu otsustada , kui see on mu enda looming , ütleme , on ju . et , et ma ei saa sellele mingit objektiivset hinnangut anda . sest et ma nagunii lähenen sellele ääretult subjektiivselt ning kui see on juba nii-öelda avalikkuse ees , siis noh . My job is done mingil mm -hmm. määral . kui palju , see... kui palju , no selles mõttes , et kindlasti inimesed , kes annavad on ju tagasisidet ja räägivad , noh enamasti inimesed on sellised , et näkku öeldakse , on ju , keegi ei tule midagi halba ütlema , et kuule , sul ei ole siit plaati , oli sul on ju et miski kuradi keset tormi on ju , et tullakse ikka kiidetakse , öeldakse , et väga hea töö on ju , aga noh , mingid , ma ei tea , netikommentaarides ja igal pool seal on ikka mingisugust negatiivsust , asja ka . et kui palju nagu see tagasiside , noh , ükskõik kui inimene ütleb , et teda absoluutselt ei mõjuta tagasiside , siis ta , ma arvan , et valetab . kindlasti valetab et , et kuidas sa nagu sellesse suhtud ja , ja kuidas ma ei tea , kuidas mingi positiivne või negatiivne tagasiside nagu siis sind mõjutab ? ma ei oska võtta positiivset tagasisidet . ma positiivset tagasisidet ei oska endale vastu võtta ja negatiivne kindlasti mõjutab ka , aga negatiivne on samas selline , et nagu . mida sa jahud vaata <laughs> , see on , üks asi on nagu muusikas see negatiivne tagasiside , aga teine asi on ka kuskil kommentaariumites , kas see on sotsiaalmeedias või traditsioonilises meedias , et kuskilt tuleb ikka mingisugune Urmas välja , kes . keegi paneb ikka ära . arvab , et tal on nagu koht midagi öelda selles suhtes , et ma ei tea , isiklikult see on nii nagu . veits nõme käitumine , kui ma lähen kellegi , ma ei tea , ütleme , avan Tiktoki . näen , et oh , mingi jobu teeb midagi . ja kommentaariumi lahti , panen mingit paska sinna lihtsalt , vaat mille jaoks nagu , mis see annab mulle . et see on justkui minu jaoks , ma ei tea , tundub nagu mõttetu tegevus , aga . Neid trolle on päris palju jah , aga see nagu selles suhtes , et ma arvan , et kui sa tahad olla üldse . mitte , et avaliku elu tegelane , ma ei tahaks öelda , et ma olen kunagi tahtnud olla avaliku elu tegelane , on ju , ma tahan lihtsalt teha oma asju . aga kui sa tahadki teha oma asja ja see juhtub olema see , et see korreleerub avaliku eluga , siis sa pead endale paksu naha kasvatama ja kui sul seda paksu nahka ei ole , siis see ka väga keeruline on nagu mm -hmm. noh , sa , sa pead vaatama mööda sellest , kuna vahet ei ole , kui hästi või halvasti sa teed seda , siis . kellelgi on ikka mingisugune täiesti pinnapealne arvamus sellest , kui ta ei ole isegi viitsinud süveneda sellesse ja nad ei viitsigi süveneda ja see pole isegi nende töö selles suhtes , et . et vahepeal võib-olla sa peadki olema see ühiskonna kloon , vaata , et , et, et kelle pihta tomateid loobitakse mm , -hmm. ilma otsese põhjuseta , aga see on ka okei okay. sest inimesed peavad välja enam ennast ja kui inimesed elavad ennast välja , kasvõi minu peal , siis noh , kohe , et vaata . et üks hetk ma nagu aktsepteerisin selle , et ma võin endale otsaette ka sihtmärgi teha mingil määral , et lihtsalt viska , vaata nagu , vahet ei ole . sellest olid kunagi suured arutelud , et kas Delfi peaks oma kommentaariumi sulgema , aga siis üks üks sellele vastu argument oli see , et see on justkui ühiskonna ventiil , et ütleme , kui me selle kinni paneme , siis ei saa need vihased inimesed seal ennast välja elada ja ma ei tea , a la kuritegevus tänaval tõuseb . Nad peavad oma arvamust avaldama päeva lõpuks , aga üldse nagu . suh mu mõte läks kuskile mujale millisekundiks . mis ma nüüd öelda tahtsin ? aga kas sa ise näiteks loed kommentaare ? tihtipeale ikka ja noh , ma otsin sealt mingisugust iva välja , et . selle , selle paksu naha kasvatamiseks mulle tundub , et tulebki nagu piisavalt mingisugust , piisavalt palju sittasid kommentaare lugeda , et sa lõpuks saad aru , et ükskõik , mida sa teed , nagu sa ütlesid , siis vahet ei ole nagu , et nagunii tuleb , on ju , et sa ei saa nagu ja et sa ei saa, sellel, ja ja et saa teha nagu mingit sihukest asja . et sa ei saa nagu enda loominguga kuidagi nagu ratsionaalselt seda mõjutada , on no. ju . et kui sa nagu piisavalt saad seda jama , siis mingi hetk sul tekibki nagu sihuke kerge ükskõiksus selle suhtes . mõned ja. ongi trolliks sündinud ja trolliks mm. jäävad , et see ei muuda , ei muutu mitte kuidagi , aga kus ma tahtsin ennem jõuda , on see, et, ähm, selliste arvamustega või , või mölisemisega , mul tekkis väga lihtne arusaam , kui ma tahtsin ise hakata muusikat tegema . kunagi oli üks festival , kus oli üks artist , kes mulle ei meeldinud üldse noh , oma esinemise pärast selles mõttes , et see tundus jube kehv mulle . ja siis ma jäin mõtlema sellel momendil , et okei okay, , ma nagu seisan siin ja tegelikult mingil määral pillun kriitikat , on ju , aga selle asemel , et lihtsalt tühi paljast kriitikat pilduda . kas ma ei peaks mitte paremini tegema ? sest et siis oleks mu kriitika justkui aktuaalne . et kui ma la ütlen , et oh , sa ei oska vett klaasi valada , on ju . ma peaksin siis ju näitama sulle , kuidas seda õigesti teha . ja kui see on nagu parem viis , kuidas seda teha , siis me mõlemad oleme midagi õppinud või vähemasti sina oled , on ju . et , et siis ma sain sellest aru nagu enda jaoks , et okei okay, . kui ma ütlen , et kellegi muusika on halb , siis ma lähen ja teen paremini ja ma alustasingi mingil määral sellega , et et nii-öelda selle eneseületusliku protsessiga , kus mul justkui tekib mingi sõnaõigus iseenda suhtes ja see muutus võib-olla iseendaga mänguks , aga . aga ma arvan , et see korreleerub hästi selliste netikommentaaride asjadega , et , et selle asemel , et lihtsalt mingit paska ajada kuskil . ütled midagi on halb , tee paremini , tee paremaks . noh , tekita mingit nagu positiivsust maailmas ja mitte lihtsalt ära aja mingit häma , vaata , et ähm, vahepeal ma mõtlen sellele ja ma arvan , et inimesed peaks lihtsalt proovima nagu asju arendada selle asemel , et möliseda liiga palju . no see on täpselt nagu selle , selle suvalise Vello arvamusega mingisugusest ühiskonnakorraldusest on ju , et ma ei tea seda , kuidas mingi . Eesti majandusministeerium meie maksumaksja rahaga käitub , on ju , seda igaüks võib nagu kritiseerida kommenteerida, ja kommenteerida , et mis asja vaata on ju , aga nagu kas sa ise siis nagu oskaksid midagi paremini teha . no ega , ega kui, kui, kui sa lähed mingi... sinna , sinna sisse ju tegelikult või kas sa küsid minu käest , et ma pillun kriitikat kuskil mm -hmm. on ju oma mingites lugudes mis see plaan on siis , et seda paremini teha , aga ma arvan , mul oleks mokk maas täpselt mm. samamoodi vaata , sest mm -hmm. et . meile meeldib pinnapealselt asju lihtsalt noh , heietada meeldib hästi palju ja see on ka väga eestlaslik selles suhtes , ma olen ise täpselt samasugune võib-olla , et . et võib-olla see on naiivne minust , et ma eeldan inimestest nagu paremat , aga võib-olla ma peaks nagu enda , enda otsa ka vaatama , et ma tegelikult ju olen mingil määral samasugune , et . möliseme mm -hmm. hästi palju , aga otseselt nagu paremat perspektiivi meil ei ole või võib-olla meil ongi lihtsalt liiga palju arvamusi , Eesti poliitika on ju täpselt samasugune , et . arvamusi on nii palju erinevaid , et nad lihtsalt võistlevadki selle üle mingil määral , et kelle arvamus nüüd peale jääb . no muidugi . konstantselt . see on nagu sinu plaati kuulates ma seda ei täheldanud , aga tihtipeale , võib-olla see on üldse nagu räpist ära kadunud nüüd . aga mingi varem oli põhiliselt , hästi tihti oli . Eesti räppis nagu mingisugune anonüümne sina , keda on ju kritiseeriti tohutult , et noh , sina oled sihuke lohh põhimõtteliselt on ju ja mina olen the man on ju . et , et see on võib-olla siis ära kadunud , seda me ei kuulnud ka sinu , sinu muusikas otseselt , et no, sihuke mingi . nojah , et no , mm. et, et, et sihuke anonüümsele tüübile puit panemine põhimõtteliselt on ju , aga noh , sellega saab sõnamänguliselt teha nagu muidugi geniaalseid asju , mis on nagu vaimukad ja reaalselt . noh , ongi , et sa näitad enda nagu lüürilist tugevust on ju sellega . mingil määral küll jah , ma arvan , et eks see anonüümne sina on ikka Eesti muusikas veel olemas , ma arvan , et seda on päris palju , aga . ta on jäänud pehmemaks , ma arvan , et see ongi võib-olla ühiskonnas mingi hetk läinud kaasa sellega , et , et me olemegi üleüldiselt pehmemaks jäänud , see , selline aktsepteeritavuse ja mitte aktsepteeritavuse vahe on muutunud , on ju . aga samas , kui ma vaatan nüüd uusi peale tulevaid Eesti hiphop artiste , siis . Neil on jõle palju öelda , et, et , et mulle meeldib see nagu , neil on mune mm . -hmm. et , et ma arvan , see tuleb tagasi väga suure hooga üks hetk , aga kas seda ka lastakse kuskile raadiosse , ma arvan , et mitte , on ju , et . et selle anonüümse sinaga on teataval määral jälle see , et .

peaks nagu olema veits ohtlik , on ju , mulle tundub , et võiks olla nagu seal mingisugune rebel sees , on ju , et , et kui see läheb jah nagu hästi sihukeseks , sihukeseks popiks ära , on ju , et siis ta nagu kaotab mingis mõttes oma olemuse , on ju . aga rääkides teistest teemadest , sa ütlesid korra enne , et sa oled ateist , miks sa jumalasse ei usu ? miks peaksin ? no kas sa usud siis , et inimene on kõige kõrgem nii-öelda vägi siin universumis ? ma usun teadusesse , mitte et ma oleks mingi Scientologist , aga , aga ma usun teadusesse jah , selles suhtes sellesse , mis on tõestatav äh, konkreetselt numbrite ja faktidega . aga kas ufodesse usud siis uh, ? Yeah ma arvan , et see on suhteliselt suure tõenäosusega tõestatav , selles suhtes me ei ole veel tõendanud , et kuskil on mingi ufo olemas , eks ole , aga . kui sa vaatad , kui palju on võimalikke planeete ja galaktikaid ja tähesüsteemi asju , no see lihtsalt on nii ebatõenäoline . et seda ei ole kuskil mujal juhtunud , et . jällegi mulle meeldib olla positiivne selle osas , et teatud asju ma selles suhtes usun , aga jumalasse mingil , mingil põhjusel mitte . aga kas see ei ole sinu arust ebatõenäoline , et see kõik siin tekkis mitte millestki nagu mingi suurest paugust , mingist võimatult väiksest asjast lihtsalt tekkis kõik ? ja tekkiski . aga see ei ole ebatõenäoline ? vaata , aga me ei oska seda mitte mingil määral ju seletada selles suhtes , et nagu ka jumala tasandil on täpselt seesama loogika ju seal , et kui sa ütled mulle , et jumal tekitas selle kõik nullist , siis kes tekitas jumala ? ja jumala no , see... jumala , jumala kohta on see täpselt seesama rekurss , et ongi kõik , on ju , ja üks ainus mingil määral , aga . jällegi , mulle meeldib loogikaga asju seletada , seega nagu kuidas sa , kuidas sa selle jadani jõuad , kui suur pauk juhtus , mitte millestki siis juhtus mitte millestki on ju meie praeguse teadaolemise juht , kui jumal tekitas suure paugu , siis kust tuli jumal , et kuskil peab nagunii see null või tühjus olema mm . -hmm. siis on jah see küsimus , et nagu noh , nii-öelda teaduslikult lähenedes , et mis siis oli , on ju enne suurt pauku , mis nagu . ei no aga teaduslikult ju aeg ja ruum algaski suurest paugust , et äh, kui ma ei eksi , siis see ongi üks suur äh, . põhimõtteliselt äh, loop , mille sees me oleme , et üks hetk , kuni versioon tõmbab jälle kokku ja siis tuleb jälle üks suur pauk ja võib-olla nagu suur pauk , mida me teame , sellele eelnes ka mingi universum , kes teab , noh . et enne , enne seda meil ei olegi ju ühtegi otsest vist teaduspõhist fakti , mis üldse oli või võis olla . mingisugused asjad lendasid ringi ja üks hetk noh no, ja siis tulid mingid aatomid ja värgid . selle kohta kuskil ma kuulsin või nägin ilmselt mingisugust klippi kuskil on ju , et , et teadus teadustüübid , kes usuvad teadusesse , et kõik on nagu seletatav , on ju , aga välja arvatud nad tahavad , et sa usuksid ühte imesse , ehk siis suurde pauku nagu , et üks ime , millesse võiks uskuda . aga see on , vaata , see ongi see , et me ju oleme nagu nii . Retsi ajupainutus üldse teinud , et suurt pauku seletada lahti tegelikult . no see tundubki ebareaalne nagu asi . ja , aga seal saab... , seal on mingid teaduspõhised asjad , mida sa saad uh, noh , tõendada selles mõttes , et universum ju kogu aeg läheb nii-öelda väljapoole , et . ta imiteerib siiamaani , me tegelikult oleme teoreetiliselt suure paugu sees . nagu universum läheb kogu aeg nagu pš, laiali , vaata , nagu plahvatus mm -hmm. . see , me oleme still expansion faasis et pluss seal on veel mingeid asju , noh , ma ei ole teadlane , eks , aga , aga see on siiamaani kestev asi ja seal on mingid teaduspõhised asjad , mida saab seletada . Stephen Hawking'u blogisid lugedes kunagi seal on päris palju ägedaid asju , ta seletab päris hästi lahtisele . kuidas universum kunagi sureb ja kuidas ta sündis ja mm -hmm. kõik sihukesed lahedad asjad , et mulle meeldib selliste inimeste poole vaadata , kui , kui mõelda millelegi , aga jumal , kui selline nagu , ma ei tea , noh mis seal uskuda on , vaata , maailmas on nii palju koledaid asju , et , et kui , kui jumal oleks nii suurepärane , siis võib-olla neid asju oleks vähem . samas võib-olla see on jällegi naiivne minust , aga mm . -hmm. no ja siis juba tuleb mängu see , et kuidas defineerida jumalat , on ju , et nah, mis jah. see jumal nagu sinu jaoks on . et kui võtta see nagu mingi väga religioossel tasandil , on ju , ja pidada jumalat mingi nii-öelda headuse jõuks on ju , et siis on jah nagu raske mõista , et ma ei tea , miks , ma ei tea , miks sõda on või midagi sellist on ju . aga võib-olla see on nagu armastusegagi , vaata , et ennem kui sa kedagi teist armastad , siis sa peaksid armastama iseennast . nüüd ennem kui sa usud jumalasse , sa peaksid uskuma iseendasse . aga siis et... ma eeldan , et sa ei usu iseendasse , kuna sa jumalasse ei usu . ei , aga sellest võiks alustada , et usu iseendasse kõigepealt ja pane see jõud sinna nagu sest et võib-olla see jumalausk ongi rohkem selline usujõud , ma arvan , et see on nagu . mitte , et kellegi nagu tuund ei triivata , on ju , aga ma arvan , et see on alanud sellest , et usk kui selline või religioon on väga lihtne viis , kuidas lihtsalt masse kontrollida . eriti vanemal ajal , see on ju viis , kuidas inimesi ühendada mingisuguse ühise eesmärgi nimel , selles suhtes . Wrong, no ütleme niimoodi , mulle tundub , et , et sellist , et kui nagu hästi-hästi lihtsalt mõista ateismi , et , et ma ei usu jumalasse , aga iga inimene usub millessegi , ükskõik mingi asi on sinu jumal , vaata , et , et see ongi see jumala definitsioon , on ju , et et kui sa ei usu nagu mingi klassikalisse , on ju habemiku pilve peale , on ju , et siis on mingi teine asi , sinu nii-öelda jumal , millesse sa usud , on ju . võib-olla küll , jaa , ma usun kindlasti jah , no see vaata , et ongi , et igal inimesel on õigus uskuda , mida iganes ta tahab , aga minu jaoks see korreleerub sellega jälle , et . et religioon ja sõjad näiteks on väga seotud omavahel ajalooliselt täpselt samamoodi , et , et kui sa vaatad nii-öelda noh . Eestit on ju , siis me olime nii-öelda viimased paganad kelle ristis , kelle ristisõd- , ristisõdalased suutsid välja peksta , et , et milleks need ristisõjad , kas me tõesti jumala nimel läksime üksteist tapma või ? Et, no selle , selle kohta ütles mulle hästi see peapiiskop Urmas Viilma , et millegipärast siiamaani on tunda , noh , sest Eesti on , on ju üks vähem usklikke rahvaid jah. maailmas on ju . et siiamaani on ikkagi veel tunda nagu aastasadu hiljem , et see , see ristiusk on meile ikkagi nõks võõras . ja , aga võib-olla see ongi selles mõttes meile sisse vembeldatud verre , et , et, et , et meie esivanemad on kandnud seda valu ja me kanname seda edasi mingil määral . No, kui sa seisad ikkagi... millegi eest või millegi vastu , on ju , siis ma arvan , see kandub su veres edasi mingit aega kindlasti . meie üks, usume et... ikkagi mingi kividesse ja puudesse ja mingi sellisesse asja nagu rohkem no. kui , kui jumalasse . noh , väga eestlaslik ju <laughs> . Hail Dara . kuule , aga ma vaatasin nüüd Vikipeediast , et oligi kaks tuhat kakskümmend oli album , kakskümmend kaks , nüüd kakskümmend kolm kas sul on mingi plaan juba ka uueks albumiks või praegu on niimoodi , et las asi settib ja , ja siis vaatab . ei no muidugi , muidugi ma teen uue albumi , noh . juba töös ? juba töös ma ei ole , vaata peale eelmise lõppu kuidagi suutnud veel , aga samas kui ma mõtlen , et kui ma lõpetasin esimese ära , alustasin teisega , siis oli väga selline konarlik ja logisev tee et , et , et selle teisega oli mul päris palju raskuseid , et , et ennast üles leida selle nagu muusika keskelt . siis kolmandaga mingi hetk tekkis rohkem neid nagu inspiratsioonipuhanguid . mul tavaliselt ongi kahe kuu peale selline . paaripäevane faas , kus ma teen mingi viis lugu valmis , siis ülejäänud kaks kuud on vaikus , on ju , et . et , et , et ma usun , et sellega tuleb täpselt samamoodi ja üks hetk on neid lugusid jälle nii palju , et saab nagu midagi kokku panna ja mingid , mingid , mingi, mingi , mingisuguseid neist albumiks nimetada , et sellelt praeguselt jäi välja ka tegelikult kuskil kakskümmend lugu , et nende kallal ma peaks ka mingil määral töötama hakkama nüüd . ja noh , ma võib-olla olen mingisuguse sisemise eesmärgi endale seadnud , et tahaks kümme albumit teha mm. . et , et , et ma ikkagi rühin mingil määral selle eesmärgi poole . aga noh , ma saan aina vanemaks , et eks näis , kuhu elu viib sellega , et ma aina rohkem mõtlen ka sellele , et kas üldse peaks , aga , aga ma arvan , et ma jätkan ikkagi mingil määral alati , isegi kui ma otsustan millegi muu kasuks enda elus , siis kõrvalt ma tahan seda ikka teha . võib-olla kunagi äkki need mingisugused pausid lähevad lihtsalt pikemaks , on ju , et ja. ongi , mida noh , nagu see , nagu me rääkisime , on ju , et mida rohkem analüüsid , seda rohkem enesekriitilisem oled , on ju . siis lõpuks on ju võib-olla niimoodi , et viis aastat ei kuule midagi , on ju no aga noh , kümme albumit on muidugi sihuke hea käegakatsutav eesmärk , et selle poole on, ma arvan , noh , hea , hea minna . kümmeni ilus number selles suhtes , et ähm, . kui ma midagi teen elus , siis ma tahaks , et see oleks hästi tehtud ja ma tahaks , et see saavutaks midagi . ja võib-olla nagu muusika ongi kõige lihtsam viis , kuidas ma saan mingi jälje jätta kasvõi ühendust et ongi noh , selles mõttes saja aasta pärast mind veel ei ole , on ju , aga kuskil arhiivis on mingisugune CD-plaat kasvõi , et , et ma olen midagigi teinud . mis mu füüsilist kuju edasi kannab siin on ju , kasvõi lihtsalt helikandja peal , et . et , et või nende videote puhul , mida me oleme teinud , eks . et , et , et mulle meeldib mõelda , et , et ma pürgin nagu selle nimel mingil määral , et ma ei tea , äkki saan endale uhkema hauakivi kui näed või juhtub midagi ilusat selle osas , et ähm, . ma arvan , ma arvan , see on asi , mille poole püüdelda nagu mm . -hmm. no mõistlik , igatahes , Girotte , aitäh , et tulid ja siis soovitame kõigil kuulata albumit Keset tormi . soovitame küll jah , ma arvan , et see oleks . soovitad sama <laughs> ? soovitan sama jah <laughs> . okei okay. , aga aitäh sulle . aitäh sulle . Eesti , ei soovi .